Awak tank T-80 BVM dari kelompok pasukan utara saat melakukan misi penembakan di zona operasi militer khusus menghancurkan benteng tersamar angkatan bersenjata Ukraina yang teridentifikasi. Rekamannya ramai beredar di media sosial Telegram pada Rabu 4 Desember 2024. Pasukan Rusia masih terus intens melayangkan serangan-serangan brutalnya pada kubu musuh, seperti yang terlihat dalam rekaman. Tank T-80 BVM Rusia beroperasi dan menargetkan serangannya pada titik pertahanan Ukraina. Diketahui anggota militer Angkatan Bersenjata Ukraina juga turut menjadi korban penyerangan militer Rusia. Hingga video ini beredar, beragam respon diberikan warganet. Куда же? Огонь! Я подписал контракт, потому что у меня сын ушел, ему 23 года. Контракт подписал, я сам прорабом работал. То есть мне там было все хорошо, но тем не менее оставить я его не смог. Это неправильно будет, что у нас сыновья воюют, а мы деньги зарабатываем. Моя цель не деньги здесь. С сыном мы иногда видимся, но тем не менее я горжусь им, он мной. Тоже молодец, воюет, им гордятся, отдавать не хотят его. Ну и ладно, пусть воюет. По крайней мере, видимся, общаемся, рядом все-таки. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.